ja lähme järgmisena edasi. Kõigepealt boksi tehnika juurde. Käime läbi, millised on boksi tehnikad, mis on siin põhiprintsiibid. Ja seejärel vaatame siis seda, kuidas õpetada, mis on õpetamise järjekord, millised on pedagoogilised printsiibid ja aspektid selle õpetamise juures. Kõigepealt boksi ja seisang. Boksi ja seisang peaks siis olema selline, kus boksi on heas tasakaalus. See võimaldab rünnata tal ringis või asuda vasturünnakule, liikuda vastasele eest ära või viia vastane ebamugavasse positsiooni. Samuti, kui boksi seisang ei ole hea, tasakaal kaob, siis see mõjutab väga palju boksi löögi täpsust ja tabavust. See sama manuaal on Aiba boksi treenerite manuaal, mille võite endale samuti Aiba lehelt alla laadida. Ehk lähete aiba.org lehele ja seal on dokumentid ja siis leiad selle manuaali. See on digitaalselt täiesti olemas. Ma võtan selle uuesti siit lahti. Tämä aiba.org. Meil on olemas ka selline Eesti oma vasta variant, eesti keelne, aga ta läheb nüüd uuendustrükki, et ma isaga koos seda teen. See on tehtud Tartu Ülikooli tudengitele põhiliselt boksi õpetamiseks. Nii, me vaatame siit Aiba lehelt praegu. Kerime täitsa alla. Läheme Rules and Guidelines selle juurde, kus te leiate ka Aiba kõige uuemad reeglid. Antidopingu reeglid, medical rules, regulatsioonid. Ja nüüd on siin selline nagu Aiba Coaches Manual. Ja laen selle alla. Ja on teil ta siin täitsa olemas. Nii. Nüüd boksi ja seisang reeglina on siis kas vasakukäeline ehk southpaw parem jalg ees või orthodox ehk paremakäelise seisang, kus vasak külg on eespool. Ehk tugevam käsi paikneb tagapool. Nüüd selle boksi seisangu puhul, boksi seisangusse minemise puhul on oluline, et jalad oleks pööratud 45 kraadi nurga all. Paremakäelise seisang pööratud paremale vasakukäelise on pööratud vasakule 45 kraadi nurga all. Sellega boksija kaitseb oma keha efektiivselt, eriti kaugdistansil. Jalad on paigutatud õlgade laiuselt. Ja enam-vähem niimoodi peaksite mõtlema, et varvas ja kand ei ole ühel joonel, et siin jääb joon vahele. Ma ise alustan õpetamist sellega, et ma võtan siit joone või tõmban teibi ja boksijad peavad seisma niimoodi, et varvas ja kand ei ole ühel joonel. Plus siit varvas ja kand ei ole samuti pikkuses ühel joonel. Nii et selline rist ja vahele ja boksijad seisavad. Siis see on õige tasakaalustatud boksi seisang. Keharaskus peaks olema jagatud võrdselt mõlemale jalale. Pärast hiljem, kui me hakkame liikuma, hakkame boksi lööke sooritama, siis toimub väike kiikumine vasaku parema jala peale. Aga ütleme sellises põhiseisangus, kus boksijad hakkavad lööke sooritama ja õppima, jalad peaksid olema 45 graadi nurga alla kas vasakule või paremale ja keharaskus võrdselt mõlemal jalal. Põlvest natukene kõverdatud jalad ja natukene kummardume ette. Hästi kergel kummardume ette, surun puusesi taha poole. Parema käe küünarnukk on toodud keha najale, parema käe rusikas on lõua juures kaitses. No,
mina alustan niimoodi, et põhjal peaks olema vastu lõuga külje pealt surutud. Ja eeskäsi ehk vasak käsi peaks olema niimoodi, et ta on silmade kõrgusel. Et boksija suudab üle vaadata oma käest. Et näha paremini vastast ja samuti, et selle käega kaitsta. Boksi löökide sooritamisel on oluline, et boksija tuleks alati sellesse põhiasendisse tagasi. Nüüd kui jalad siin seisavad, ma siin võibolla pildi pealt ei ole hästi aru saada, siis ütleme, parema jala kand on kergelt üles tõstetud, kuigi keharaskus on võrdselt mõlemal jalal. Küünanukid jäävad võimalikult ligidale kehale ja õlad peavad olema lõdvalt. Vaade on suunatud otse ette. Siin siis küljelt vaadatud. Käsi natuke eespoolt, silmade kõrgusel. Keharaskus võrdselt mõlemal jalal. Nii, järgmisena, kui asend on selgelt, siis läheme jalgade töö juurde. Põhiline boksija viis liikumiseks on samm liikumine. Samm liikumise puhul boksija edasi liikumisel tõukab parema jalaga, keharaskus liigub vasakule jalale. Liigutakse nõnda öelda juurdevõttu sammuga. Parem jalg tõukab, vasak jalg võtab sammu ette, parem jalg läheneb. Samamoodi tagasi liikumisel, kui tagasi liikuda, siis eesjalg tõukab, keharaskus on ees jala peal, parem jalg võtab esimese sammu, vasak jalg tuleb järele. Ehk nõnda öelda samm liikumine. Ja oluline siin juures on see, et me ei astu kand ees, vaid me liigume kergelt varvastel, päkkade peal. Ja jalgade asend peaks jääma sama lai, jalad ei tohi jääda laiemalt ega kitsamalt. Siin siis tagasi samm. Eesjalg tõukab, tagajalg liigub ees, tõukav jalg liigub järel. Sama põhimõttega toimub kõrvale külje peale liikumine. Võtame parema käelise, see on reeglina, kuidas algustame õpetamist. Kuna enam jagu sportlasi on parema käelised. Vasakule liikudes parema käeline boksija tõukab parema jalaga ja suunab ennast vasaku jala peale, keharaskus liigub vasakule, millele järgneb siis parema jala juurde toomine. Ja vasakukäeline, siis täpselt vastupidi. Ja siin ka tuleb jälgida, et ei astuta nõnda öelda flat foot ehk talla peal, vaid liigutakse varvaste peal. Ei tõsteta jalgu liiga kõrgele ega trambita, et selline sujuv pehme liikumine peaks olema. Keharaskus jääb võrdselt keskele. Kui alguses liigub paremalt vasakule, siis liigub uuesti keskele tagasi. Sama kui me liigume paremale, ehk oma tugevama käe suunas, siis siit kõigepealt eesjalaga tõukame. Liigume parema jala peale, keharaskus liigub paremale, vasak jalg liigub järgi, keharaskus jääb keskele. Ja peale seda, kui meil on boksi hea seisang õpitud ja õpitud ka need põhisammud, siis peale seda võime minna juba boksi löökide juurde. Sellepärast, et nende põhisammude õppimisel me õpime juba keharaskust nii edasi kui tagasi viima. Järgmisel nädalal, kui me läheme juba praktiliste ülesannete juurde, siis ma näitan rohkem harjutusi, kuidas vigasid parandada, kuidas õpetada boksijat kereraskust üle viima. Vahest on niimoodi, et boksijad löövad ainult kätega, ei ole seal kas kerepööret, ei ole jalgade tõuget, et kuidas neid vigasid siis parandada. Põhilised
vead, mis boksilöökide puhul esinevad, on see, et boksija ei pööra siis kas kere kaasa sinna löögile, kere raskus ülekannet ei toimu, lõug on püsti, vastas käsi ei kaitse samaaegselt pead või keha, siis ranne ei ole õiges asendis, ehk ranne peaks olema otse. Et siis on, millele ta mõjutab? Ta mõjutab sellele, kui ranne ei ole otse, ranne on paindes, siis küünanukid tõusevad ülesse ja sellega ei kaitsta keha. Küünanukk keha najale, see tähendab ka seda, et käsi ja käsivarre asend muutub otseks. Löökide sooritamisel ka liiga aeglane käe tagasi toomine näo ette on see põhiline viga. Ja kui viiakse keha raskust liiga palju ees jala peale, siis toimub see, et löök hakkab suunduma alla poole ja see löök on ebatäpne. Boksija nõnda välja kukub läbi. Nüüd, kui boksilöögiga alustame, siis täpselt samuti nagu meil hiljem hakkame lööma juba sammudega lööke, siis kõigepealt me peaks õppima koha pealt parem jala tõukest, keharaskuse vasakule viimist, nii et see löök läheb sujuvalt. Jalgade tõuge, löök hakkab parem jala tõukest paremakäelistel, keha pöörab ja siis sirutub käsi välja. Alguses me õpime osa meetodil, õpime kõigepealt seda kereraskuse ülekannet, ehk siit saame jala tõuke. Siis teeme kerepöördeharjutusi. No, need, kes on ise boksi harrastanud, teate siis, mis me kerepöördeharjutuseks kasutame. Pika välja aaste sammuga teeme kerepöördeid soenduse puhul. Või siis kasutame topispalli kõrvale viimisi kerepöördeid topispalliga, et treenida seda liigutust. Neid nimetatakse juurde viivateks harjutusteks, et meie keha harjuks nende teatud liigutustega. Nii. Käesirutus on oluline, et käsi sirutub lõdvalt ja löögi lõpus käsi pigistatakse rusikasse. Pöial jääb sisse poole, nukid, tähendab sõrmed alla poole, nukid, nende, selle osaga peaks tabama vastast. Ei tohi lüüa liiga kõrgele ega liiga madalale. Tagant käe otselöök. Kui siis räägime paremakäelisest, paremakäe otselöök. Hakkab jällegi parema jala tõukest, keharaskuse üleviimisega vasakule jalale ja toimub puusa pööre, ehk puus tuleb kaasa. Puusa ei tohi siia taha poole sirutada, puus on justi kaasas. Ja peale seda toimub käesirutus, kus juures on oluline, et löögi lõpus õlg tuleks lõua kaitseks ülesse. Ja vastas käsi on näo juures kaitses vastu löökide vastu. Eriti parema otse löögi puhul on väga ohtlik, kui see vasak käsi alla kukub ja keharaskust viiakse liiga ette. Kui vastane nüüd lööb kohtamislöögi, siis me läheme ise selle löögile vastu ja see on reeglina näis profiboksis see, kuidas vastased nokauti kukuvad. Nii et keharaskus niimoodi, et lõug, põlv ja varvas siin oleks ühel joonel. Te mingil juhul ei tohi lõug minna üle põlve piiri, vastasel juhul läheb keharaskus liiga ette. Nii. Peale seda, peale löögi sooritamist, parem käsi tuleb lõua juurde tagasi ja läheme tagasi boksi seisangusse. Ehk toimub tagasi täpselt vastupidises järjekorras. Käe painutamine, kere pööre ja kere raskuse tagasi viimine paremale jalale. Alguses meil on vaja need löögid sooritada aeglaselt, et me õpiks need löögid kõigepealt selgeks. Kuid hiljem on väga oluline, et me õpiks neid seda tegema kiiremini, mida kiiremini lihased aktiveeruvad, seda tugevam tuleb kereraskus ülekanne ja peame õppima seda lööki õigesti pidurdama. Et seepärast kõigepealt tuleb need löögid selgeks õppida individuaalselt, enne kui minna partneriga harjutuse juurde. Sellepärast, et reeglina pööratakse tähelepanu sellele, et oma partnerile pihta saada ja unustatakse natukse tehnika ära. Nii, kui me oleme õppinud mõlema käega pähelöögid, siis järgmisena me siirdume õppima
nii vasaku kui parema käega kehasse lööke. Kehasse löök toimub täpselt samamoodi, nagu toimub ka otse löök pähe. Keharaskus liigub ette, kere pöörab ja käsi sirutub välja, ainult et me laskume põlvest natukene alla poole. Põlvede kõverdamine. Ka siin tuleb meeles pidada, et keharaskus ei tohi liikuda liiga ette. Lõuge ei tohi minna vasakust põlvest ette poole. Vastasel juhul me kukume läbi ja kui vastane tõmbab sammu tagasi, lööb seal parema vastu, siis me oleme nagu ütleme liikumatu märklaud nende jaoks. Et mida rohkem sa põlvi kõverdad, rohkem sa lähed põlvest alla, seda aeglasemaks muutub liikumine. Oluline siin juhul, kui me hakkame pähe lööma või kehasse, on ka löögi lõpus vaadata sinna punkti, kuhu me lööma hakkame. No, ise tegin vahest petteid niimoodi, et vaatasin ülesse, aga lõin alla. Või vaatasin alla, aga lõin hoopis ülesse. Et nii kui vaade kuskile kohale läheb, see annab ka indikatsiooni vastasele, et okei, nüüd ta hakkab sinna lööma. Et löögi lõpus, jah, suunake siis vaade sellesse punkti, kuhu te lööte. Sama parema otselöögi puhul kehasse, kuigi siin on palju erinevaid viise. Näiteks need, kes on tulnud karateest, noh, karateest on see tagakäe löök kehasse, on natukene teistmoodi, tehakse laiemas arkseisus, aga noh, võib ka efektiivne olla, kui teda sooritatakse väga kiiresti. Boksis jalad on rohkem koos, keharaskus liigub ette, natuke kummardatakse rohkem ette ja lüüakse see löök kehasse. See on päris tugev löök. Miks ta on tugev löök? Sellepärast, et siin sa kasutad rohkem oma keharaskust, millega sa siia peale vajud. Ehk siin on rohkem raskust taga selle löögil. Selle tõttu on ta päris tugev. Nii. Lähme edasi siis teiste löökide juurde. Ehk peale seda, kui me oleme harjutanud eeskäe otse lööki, tagantkäe otse lööki, pähe ja kehasse, siis me õpime seda tegema liikumise pealt. Juba kas sammuga ette, niimoodi, et meil parem jalg on paigal, me lööme vasaku jala sammuga, nii vasakuid paremat otse lööki. Ja siis me teeme juba paaris sammuga, ehk sammu liikumisega ette ja sammu liikumisega tagasi. Ehk lööme ühe löögi, võtame kaks sammu. Tuleme boksi seisangusse tagasi. Täpselt sama tagasi liikudes. Siis kõrvale liikudes need samad asjad, ringselt liikudes, ehk õpime kõigepealt otse lööke sooritama paigalt liikumise pealt, enne kui lähme järgmiste löökide juurde. Sest otse löök on põhiline, eriti eeskäe otse löök on põhiline midagi, mida boksis kasutatakse rünnakuks ettevalmistamiseks, kiirete löökide sooritamiseks, vastulöökide sooritamiseks. Ta on väga hea taktikaline relv. Eeskäe otse löök, eeskäe külje löök, vabandust. Eeskäe külje löök on üks tugevamaid lööke. Kui ma olen löögi jõudu mõõtnud, siis kõige tugevam löök on boksi seisangust parem otse löök ja sellel järgneb vasak külje löök. Eriti pikkade boksijate arsenalis parem otse löök ja vasak külje löök nii kombineeritult annavad väga hea efekti. Vasaku külje löögi sooritamisel on väga palju sellised aspekte, mida treenerid on ka rahvusvahelistel koolitustel küsinud. No siin te näete, et vasaku käe pöial vaatab ülesse poole. Mõned küsivad, et okei, aga mind on õpetatud lööma niimoodi, et pöial vaatab sisse poole. No, tegemist on siis, tähendab külje löögiga ja kõik haagid, nii haagid kehasse kui haagid pähe, lüüakse pooldistantsil. Kuna me kätt välja ei siruta, siis me peame liikuma pooldistantsile. Kaugdistantsil me sooritame nõnda öelda pika külje löögi või ülekäe löögi ehk krossi. Kubalased kasutavad selle kohta krossi. Ehk sellisel puhul pöial on all pool, käsi on rohkem välja sirutatud. Ei ole tegemist külje löögiga. Külje löögid lööjakse pooldistantsil, mitte kaugdistantsil. Selline on teoreetiline seisukoht üle maailma. Eriti te näete selliseid lööke profiboksijate puhul.
vasakud küljelööki niimoodi, et põial on üles poole. Miks? Sellepärast, et siin on rohkem kaasapööratud rinnalihas, mis on üks tugevamaid ülakeha lihaseid, samuti biitseps ja väike rinnalihas. Nüüd, kui me pöörame selle pöidla alla poole, siis suur rinnalihas sellega kaasatud ei ole, löögi tugevus on nõrgem. Põhiliselt lüüakse see delta lihase ehk õlalihase esimese osa jõul ja väikest rinnalihast kasutades. Et sellepärast, kui lüüa tugevalt, lüüa küljelööki, siis tuleb see lüüa pooldistantsil. Näiteks, kuna lüüakse vasakud küljelööki pooldistantsil, kui vastane läheneb meile parema küljelöögiga, me põikame vasakule ja lööme selliselt selle küljelöögi sealt vastu. Või lähivõitluse kombinatsiooni reeglina lõpetatakse vasaku küljelöögiga. Näiteks vasak paremalt, vasak külje. Nii. Lüüakse siis see löök distantsi pealt, boksi seisangust, pool distantsi pealt, niimoodi, et vasaku jala tõukest keha raskus liigub parema jala peale, et kant tõuseb õhku, puus annab hoogu selle pöörde liigutuse saamiseks sisse poole ja kõigepealt liigub keha raskus ja käsi liigub paralleelselt sujuvalt selle löögiga siis kaasa. Nii et keha raskus peab olema selle löögi taga, et saada maksimaalselt jõudu siia lööki. No, boksi ajaloos üks kõige efektiivsemad, kes vasakud külje lööki kasutavad, Roy Jones Jr. ja Mike Tyson on vasaku, aga eriti parema külje löögi viljeleja. Väga efektiivselt. Ja muidugi Ameerika koolkond pooldistantsi peal kasutab vasakut küljelööki parema tuuperit väga, väga tihti. Oluline siin juures on, et käsi on küünarnukist kõverdatud 90 graadi nurga all. Kui nurk läheb pikemaks, siis on tegemist juba kas pika küljelöögiga või krossiga. Ja siin juhul on siis mõistlik kätt pöörata erinevasse asendisse. Ehk vasak jalg tõukab, keharaskus liigub paremale, vasak puus annab pöördele hoogu, vasak käsi on küünarnukist 90 graadi nurga all, rusikas, küünarnukk, õlg, kõik on samal tasemel ja löögi lõpus tuleb õlg üles tõsta, et kaitsta seda löögi lõpus. Kui vastane peale lööki tahab meile lüüa paremat otselööki vastu, siis põhiline kaitse toimub siit õlakaitsega. No, kes kasutavad sellist õlakaitset väga palju, ameeriklased, üks väga efektiivsemaid, väga kasutatumaid õlakaitseid oli Floyd Mayweather. Ehk peale siis küljelöögi sooritamist, käsi alla, topelt kaitse ja õlg ja kinnas kaitsevad nägu. Kindlasti see käeasend siin peaks olema niimoodi, et käsi on natukene kõrval, kätte ei tohi liiga palju ette tuua siia. Vastasel juhul me jääme ise vastase vasaku külje löögi puhul avatuks. Parem külje löök toimub siis samamoodi. Kere raskuse ülekandega vasakule jalale. Siin toimub natukene suurem puusapööre ja seetõttu võibolla on see löök ka natukene tugevam kui vasak külje löök, kuigi mitte oluliselt. Vasak käsi on kaitsesse üles tõstetud, jällegi natukene rohkem kõrvale, et kaitsta parema kohtamislöögi vastu või parema külje löögi vastu. Samal ajal. Pöial üles poole, tabamine toimub nukkide osaga, sõrme nukkide osaga. Nii. Ja sujuv kerepööre koos selle pööramisega on oluline, mitte niimoodi, et me pöörame kõigepealt ja siis käsi tuleb kuskilt nagu vikat järgi. See annab vastasele juba signaali ette, et me hakkame külje lööki sooritama. Nii. Küljelöögi sooritamine kehasse. Põhimõtteliselt toimub samamoodi nagu küljelöögi sooritamine pähe. Ainult me laseme jällegi rohkem põlvest alla ja keha raskus on natukene eespool. Ehk natukene kummardume ka ette. Suur vahe kehasse löögi puhul, kehasse haagi, ehk uppercut to the body.
kehasse aagi ja küljelöögi puhul kehasse. Vahe on selles, et küljelöögi puhul keharaskus liigub vastasjalale. Kui me lööme altlöögi kehasse, siis keharaskus jääb samale jala peale. Ei toimu kereraskus ülekanne. Küljelöögi puhul kereraskus ülekanne jällegi põhjal ülesse poole. Kereraskus paremal. Teine käsi katab näo ees. Küünanukk 90 graadi nurga all. Paremat küljelööki kaugdistantsil ärge kunagi hakake sooritama, sellepärast et see löök on lühikese trajektooriga ja reeglina siit ei ole võimalik seda kätt pöörata niimoodi, et ta oleks nagu ütleme selline pikk cross või ülekäe löök, kui te viite juba keha raskust tugevalt ette. Paremat siis pikka crossi sooritadeks natuke teistmoodi, et sellepärast ärge siin segi ajage. Parema küljelöögi sooritamise teeb ohtlikuks see, et nüüd te pöörate oma kere rohkem vasakule, mis tõttu keha jääb rohkem avatuks. Kuna siin on maks, mida parema käe küünanuk reeglina kaitseb, siis kui te liiga palju siit pöörate, liiga palju lööte seda paremat, vastane suudab alt läbi sukelduda, siis maks jääb teile avatuks, on võimalik saada maksa tugev avamus. Et lähivõitluses ka oluline on see, et te oskate neid momente valida, kui õigel momentil see maksa löök sooritada. Peale lööki reeglina, mis vead on see, et tõmmatakse liiga ruttu see küünanuk alla, küünanuk ei lähe piisavalt kõrgele või siis lüüakse käsi liiga kaugele. Ütleme, rannekoht peaks olema selle lõuaga ühel joonel ja peale seda, mis toimub, me toome kõigepealt, laseme õla lõdvaks, laseme õla alla, laseme küünanukki alla ja käsi liigub lõua ette tagasi. Kuidas see praktiliselt toimub, vaatame siis juba järgmisel nädalal, kui hakkame õpetama ja vigasid parandama. Nii. Jällegi 90 graadi nurk küünanukist, õlg tuleb lõua kaitseks ülesse, teine käsi katab näo ees ja toimub siis puusapööre. Puusapöörde arvelt me saame nurk kiirendust siia löögile, mis annab siis küljelöökidele jõu. Ja lõug selle löögi puhul peaks olema surutud vastu rinda. Nii. Edasi lähme siis uppercutide juurde, ehk altlöökide juurde kehasse ja altlööki juurde pähe. Kõigepealt altlöögi sooritamine hakkab boksi seisangust ja me laseme natukene põlvest alla, et võtta jalgadega hoogu. Seejärel, kui oleme jalgadega annud hoogu ülesse poole, toimub kere sirutus ja peale seda liigub käsi, siis annab selle lõpliku impacti. Löögi sooritamisel jällegi, nüüd kui me lööme altlööki pähe või kehasse, siis meil peaks olema lõug rohkem kaetud, nii et siin me hoiame pöidla vastu lõuga ja kinnas on surutud natuke ette poole. Jällegi, kui vastane tahab vastu lüüa meid otselöögiga või althaagiga, siis meil peab olema peopesa siin piisavalt avatud või et me suudame kindaga kaitsta oma nägu. Kui käsi on kõrval, kaitsed küljelöögi vastu, aga siit keskelt jääb lahti ja uppercutiga saab väga hästi siia ka vastu lüüa. Nii sooritatakse siis boksi seisangust, põlved lastakse kergelt alla, antakse jalgadest hoogu ja keha raskus siin reeglina jällegi vastas jala peale ei lähe. Kui me lööme vasaku, siis keha raskus jääb vasakule. Kui me lööme parema, siis keha raskus jääb paremale. Natuke ülespoole veel. Nii. Et keha raskus on paremal, jah. Me ei kaluta siia, sest vastasel korral me lööme selle löögi mööda ja me ei saa jalgadest ja kehast tulevat jõudu otse rakendada siia. Nii.
altlöök kehasse. Altlöök kehasse, siis me kummardume natukene ette, laseme põlvedest alla ja keharaskus põhimõtteliselt jääb samale, et me keharaskust nii tugevalt siia üle ei kanna, nagu küljelöögi puhul. Vahe küljelöögi ja altlöögi vahel on see, mis asendis meie küünarnukk on. Küljelöögi puhul küünarnukk vaatab ülesse, altlöögi puhul küünarnukk vaatab otse alla. Sõrmed on tõstetud ülesse poole, nii et peopesa on alt ülesse. Kui me lööme selliselt, et meil on põhjal ülesse poole, siis noh, näiteks uppercuti puhul pähe on oht selles, et sa vigastad oma põhjalt. Ja vahe uppercuti puhul pähe ja kehasse on see, et kui me lööme kehasse, siis löögi lõppedes me oleme laskunud põlvest alla ette kummardatult ja uppercuti puhul pähe me sirutame nii keha kui jalgu ja see ongi see vahe, millega me mõjutame, kas me lööme kehasse või pähe. Peab oskama lüüa erinevalt. See aitab ka vastasel mitte nii kergelt ära aimata, kuhu see löök läheb. See, et sa mängid jalgadega. Mitte niimoodi, et ma löön nüüd käega, löön keha samas asendis, ma löön kehasse ja siis löön pähe järgi. Vastasel korral sa lööd ainult käe jõuga, sa ei saa kere rakendustega keharaskust siia löögile taha. Nii, ja sama parem alt lööb kehasse. Ja siin puhul, kui me läheme lähivõitluse seisangusse, siis peab veel jälgima seda, et kand ja varvas oleks siin põhimõtteliselt ühel joonel. Kui me oleme kaugdistantsi asendis, siis jalg on tunduvalt tagapool. Lähidistantsi asendisse minekul parem jalg, vasak jala kand lähevad ühele joonele, mis puhul me saame tugevamalt seda keha pööret rakendada ja meil on võimalik kiiremini tugevaid tabamusi mõlema käega anda. Et reeglina pooldistantsil siis, kui lüüa seeriaid, siis meil peaks olema rohkem paralleelne asend. Hästi, lähme kaitsete juurde. Põhiline kaitse, mida viljeleti, siis kui kasutati peakaitsed ja olid punktimasinad, oli topelt käsivarast kaitse, ehk double arm cover inglise keeles. See tähendab seda, et kui meil on kindad käes, seda saab pigem ja harjutada kindad käed, sellepärast, et siis jääb vahe siia käte vahele väiksem, kui need kindad võtavad selle löögi vastu. Ja samuti pehmendavad lööki. Ehk topelt käsivaras kaitse puhul mõlemad käed tulevad ette. Me ei püüa ei vasakuga, ega paremaga, vaid me püüame mõlema käega löögi kinni. Üksikuid lööki kinni püüda ei ole niivõrd efektiivne, kui kasutada seda kaitset kas topelt või seeria löökide vastu. Sellepärast, et siis sa ei hakka kätega nii palju vehkima, sul on käed paigal, vastane lööb lihtsalt kaitsesse. Siit läheme otse näiteks põigetesse või sammudesse juurde, mis annab meil võimaluse vastulööki lüüa. Kui kasutada seda kaitset väga palju, siis ta annab passiivsust. Sul on käed kogu aeg kaitses, käed on pinges, õlad on pinges, see ei anna sul võimalust väga hästi vastu lüüa. Sellist kaitset kasutasid reeglina Ida-Saksa ja Lääne-Saksa boksijad siin 90. lõpus veel. Näiteks Sven Otke põhiline kaitse oli see topelt käsivars kaitse, samm tagasi, kuna ta oli vasaku käeline, siis vasak otselöök, parem küljelöök, distantsi pealt vastulöögina olid tema nagu leivanumbrid. Aga jah, seeria löökide vastu ja ütleme just selle punktimasina süsteemis oli see nagu põhiline, kuna see andis vastasele vähem võimalust tabada. Nüüd ma ütleks nii, et tugevate löökide puhul on efektiivne, kui me tõstame käsivarred ülesse, näiteks profibuksis kasutatakse seda tihti. Selle puuduseks on see, et meie keha jääb natukene avatuks. Kui lüüa paar lööki siia ülesse või lüüa üks löök ülesse, järgmine löök kehasse, siis on reaalsem, et see löök läheb meil läbi. Sellepärast, et kui sul on sellise kaitsega vastane, siis löö paar lööki ülesse, et avada keha. See on natukene, ütleme, vastase avamiseks ka. Et kui vastane väga palju kasutab seda kaitset, siis keha jääb reeglina avatuks. Aga
Distantsil seeria löökide vastu või tugevate löökide pareerimiseks on see piisavalt efektiivne kaitse ja ei vaja ka väga, väga suurt reaktsiooni. Järgmisena ja eriti üksiklöökide puhul ja eeskäe jäbi kinni püüdmiseks kasutame parema käe blokeeringut või siis parema käe ütleme peopesaga löögi kinni püüdmist. Ehk surume kätt natukene vastu või siis suuname vähekene sisse poole. Samas keha raskus liigub ette. Kui me siin tõmmame keharaskust tagasi, siis ei ole tegemist parema käe blokeeringuga, siis on tegemist tagasi põikega. Ja see käsi peab olema piisavalt hästi pinges ja vasak käsi jääb siia juurde üles, eks ole. Vasaku käega on siit võimalus kiirelt efektiivselt vastulöök anda. Nii et kasutame seda eeskäe löökide kinni püüdmiseks. Samuti eeskäe küljelöögi kinni püüdmise eest puhuks või uppercuti kinni püüdmise puhuks. Tagakäega blokeerimine. See on nüüd efektiivne, kui kasutada just seda pika küljelöögi vastu. Ehk me tõstame ja suuname vastase kätt natukene välja poole. Lähivõitluses küljelöögi puhul see ei ole efektiivne, kuna me avame jällegi oma keha, vastasel on võimalik kiiresti maksa lüüa. Et siis peaks küünanukku olema all. Nii nagu siin altlöögi puhul ka näha on. Samuti on see efektiivne kaitse vasaku küljelöögi puhul kehasse, küünanukiga või käsivarrega kaitsmine. Näiteks nõnda öelda Mexican hook ehk topelt löök kehasse ja pähe külje löögina, siis parema käe küünarnuk katab kõigepealt kehasse külje lööki ja käsivarast katab siis pähe külje lööki. Keha raskus seejuures on siis suunatud siia natukene paremale. Samamoodi kui me püüame paremat lööki, siis meil on siin vasak käsi vastavalt kaitses. Ja oluline see puhul, kuna löökide jõud võib olla piisavalt suur, et me tasakaalust välja ei lähe, et me oleme kergelt põlvest alla kummardunud ja kummardame natukene ette. Ja eriti kui sa hakkad kehasse löökide vastu kaitsma, siis natukene ette kummardamine on efektiivne. Nii, nüüd käsivars kaitse või küünanukiga blokeerimine. On efektiivne otse löögi puhule kehasse. Kui me püüame parema käe küünanukiga kinni või käsivarrega, siis vasaku otse löögi puhul kehasse. Vasak käsi, vasaku käe küünanukk või käsivars on parema kas otse löögi või alt löögi puhul kehasse efektiivne. Siin on jällegi oluline, et me laseme põlvest alla. Puuse surume natuke tahapoole, mitte suru ette poole. Ja natuke kummardame ette poole. Aga käed peaksid ikkagi olema ka näokaitses, sellepärast, et põhiline löök, näiteks mida mina kasutasin oma taktikasis arsenalis, oli vasak kehasse, parem pähe. Ehk tõmma vastase kaitse alla, mille järel löön siit kohe kiiresti pähe. Või siis kehasse löök, tõmban vastase käe alla, mille järel sooritan kiirelt küljelöögi pähe. Samuti lähivõitluses me lööme kaks lööki kehasse suhteliselt tugevalt, et võtta vastase kaitse talla poole ja seejärel külje lööb pähe kolmene seeria. Aga kui me õpetame, siis loomulikult te peate siin pöörama kui treenerid tähelepanu sellele, et boksijad ei hakkaks neid lööke sooritama liiga tugevalt. Sest vastasel korral vastased boksijad väsivad, löögid ei ole efektiivsed, nad on ebatäpsed. Ja samuti kaitsetegevus kannatab selle all. Te ei saa teha täpseid kaitseid ja õigeaegseid kaitseliigutusi, sellepärast, et eriti noortel algajatel boksijatel tekib hirm selle jõu vastu, mitte selle löögi vastu. Nad panevad silmad kinni, nad ei näe neid lööke. Pingutavad, on pinges ja seetõttu väsivad ära, läheb neil hingamisrütm segamini.
See pärast on oluline, et sooritada neid alguses piisavalt aeglaselt, leida kõigepealt õige löögi vastu õige kaitse ja peale seda hakata seda natukene kiiremini tegema ja siis, kui me läheme juba sparringusse, siis loomulikult jõud ja kiirus kasvab. Õlaga blokeering. Õlablokeeringuid te näete suhteliselt tihti profiboksijate puhul ja eriti Ameerika boksijate puhul. Nii. Õlablokk on nüüd efektiivne küljelöökide vastu. Et juhul, kui me sooritame löögi, siis me ei jõua kätt kaitsesse tagasi tõmmata, siis selleks on oluline, et meil on löögi kaitseks õlg üles tõstetud. Õlg kaitseb lõuga. Ja lõug loomulikult peab olema all. Ehk siin näiteks, kui vastane lööb pika küljelöögi, panete tähele. Siin on põhjal sisse poole pööratud pikk küljelöök. Läheb suunaga sisse poole. Siis selle puhul see parema õlakaitse on efektiivne. Täpselt samuti vasaku õlaga kaitse, kui tuleb selline parem ülekäe löök või pikk otse löök. Ja oluline on see, et me pöörame keha kaasa selle löögi puhul, et võtta sellest löögist jõudu ära ja viime natukene keha raskust teisele poole, et õlga ülesse tõsta. Kui me keha raskus jääb samale jalale, siis põhimõtteliselt sa ei võta sellelt löögilt jõudu ära ja see löök võib siit läbi käe tulla. Oluline õlakaitse puhul ongi see, et me nõnda öelda laseme selle löögil vähekene üle libiseda. Löökide pareerimine. No nii, see oli enim kasutatud eelmise sajandi alguses, kui löögid olid piisavalt aeglased ja efektiivselt blokeeriti selle löökide, kuna ka varustus oli selline, et need kindad olid suhteliselt õhukesed, kui see löök ikkagi sealt läbi tuli vastu kinnast, siis ega see käsi suurt ei kaitsnud. Sellepärast ka on kinnastel vahe, et kui nüüd profiboksis lüüa, eks ole, siis profid kasutavad neid kaitseid rohkem, nad ei võta kinnastesse nii palju lööke, sellepärast, et ka need löögid avaldavad tugevat mõju. Nüüd amatöör kinnastega, kuna siin on kaitsepinda rohkem nukkide peal, siis ütleme, ja kiirus on hoopis teine, et lüüakse palju kiiremini ja lüüakse seerialööke, intensiivsus on suurem, siis neid kaitseid suhteliselt harva kasutatakse. Aga ütleme, kui on väga hea reaktsiooniga, väga kiire boksija, siis tal on võimalik neid kaitsed kasutada. Ehk barjeering. Barjeering. Jällegi pika küljelöögi puhul või otse löögi puhul me suuname kätt natukene välja poole. Ehk surume enda kätt välja poole. Samuti parema otse löögi puhul me suuname vasaku käega seda lööki natuke välja poole. Samas ise keha raskust natukene järgi andes, kui me nüüd parema käega barjeerime, siis keha raskus liigub natuke vasakule, nagu siin näete, vasaku jala peale. Kui me barjeerime jällegi parema käega, siis keha raskus liigub natukene rohkem vasakule. Sukeldus või alla kükitamine on siis sellised, mida kasutatakse reeglina pika boksija vastu, kui lühem boksija tahab liikuda lähidistansile. Nii, jällegi ütleme selline Mike Tysonlik stiil, rohkem laseme põlvest alla, no lühike boksija, et viia endale kehale ligemale ja anda kehasse tavamusi. Aga samas, eks ole, kui minna pooldistansile, siis peab olema ka kiire jalgade töö. Aga kui ütleme, kiiret jalgade tööd ei ole, siis ei ole mõtet ka kehasse lüüa, sellepärast, et vastasel korral sa lihtsalt ei ulatu ja su nägu jääb vastase jätkulöökideks või vastulöökide jaoks avatud. Nii et sooritatakse boksi seisangust niimoodi, et lastakse põlvest alla, ühesõnaga nagu kukume alla. Tekib selline nagu lifti efekt, et laseme hopsti keha alla. Küünarnukid peavad olema keha najal, kindad näo ees. Eriti ilma pea kaitseta boksimisel ei tohi pea ette minna, see on ohtlik liikumine peaga, kohtunik teeb teile kohe märkuse selle peale. See on efektiivne jällegi, ütleme, otselöökide vastu lähidistansile minekuks või siis pooldistansil küljelöökide eest ära minekuks. Ehk siis
me siirdame keharaskust vasakult paremale või paremalt vasakule või istume otsa alla. Ehk siis tegemist allaistega või sukeldusliigutusega, ehk keharaskus liigub jalalt teisele. Nagu siin on tucking to the lead side, ehk eesjala poole sukeldus ja siis tagumise jala poole sukeldus. Läheme liigume siit käest alla. Swing back ehk tagasi põige. Väga efektiivne pikkadel boksijatel. No, Ainari põhileib oli see, et tõmmas natukene eest ära, kuna olid pikad käed, sai hästi keharaskuse paremale jalale ja siit vibutas käe välja. Ehk kasutas hästi jalgade jõudu, pikka keha ja pikka kätt ja no, kui kaugdistantsil vastane on lühem, siis ei taba, tema tabab. Et pikkadele boksijatele eriti efektiivne. Näiteks ka praegustest boksijatest on mul Helenius on selline, kes suudab ütleme sealt kaugelt distantsi pealt eriti parema vastulöögiga vastast hästi tabada. Nii. Siin oht on see, et kui me kogu aeg tagasi põikame, siis meie keharaskus läheb tagasi. Me anname võimaluse vastasele rünnakut jätkata, tulla pool distantsile. Ehk pikad boksijad tihti peale teevad sellega vea, et tõmmavad ennast kogu aeg tagasi, annavad ründavale agressiivsele boksijale võimaluse siia pool distantsile tulla ja jätkata ründelöökidega kehasse, kuna keha on rohkem avatud. Hea on seda kaitset kasutada kombineeritud kaitsega. Kui vastane tuleb rünnakule, me blokeerime kõigepealt paar esimest lööki ära, siis tõmbame eest ära ja anname vastu löögi. Aga jah, alguses harjutada on ta suhteliselt turvaline, eriti noorte boksijate puhul. Kui te annate näiteks boksi A, punane boksija, lööb vasakut ja paremat otse lööki korda mööda, siis boksija B, sinine boksija, teeb näiteks tagasi põike. Viib keharaskuse taha jalale, viib puusa ette ja tõmmab natukene eest ära. Hiljem võite seda kasutada ka väga efektiivselt siis vastu löökide andmiseks, kuna parem jalg on tõuke valmis, võib lüüa vastu nii vasaku kui parema käega. Lööjal oluline jällegi, et kaitse oleks tõstetud ülesse. Kui kaitse on all, siis on sinisel boksijal lihtne tabada lõuga. Ja muidugi on see eriti efektiivne ka küljelöögi puhul, et kui sul on tugev boksija, kes üritab küljelööki lüüa või lööb upperit, paremat upperit näiteks väga tugevalt, siis selle vastu on hea ära tõmmata ja kui see boksija mööda lööb, siis anda vastulöök otselöögiga. Nii. Ja siin on siis ütleme selline allaiste koos keharaskuse ülekandega. Olete näinud, et noh, natukene nagu sukeldus, kus viiakse keharaskus ühelt jalalt teisele sukelduse puhul, me tuleme ülesse, aga see allaistes pööramine on see, kus boksija laseb põlvest alla ja nõnda öelda liigub boksi vastase löökide alla, eks ole. Ja on üpris madalas asendis. No, see on see, kuidas Tyson, eks ole, sammudega kiiresti ligineb. Ta on põhimõtteliselt laseb alla, viib keharaskus ühelt poolelt teisele ja suudab sealt efektiivselt lüüa kohe kehasse ja pähe järgi. Siis kaitsed jalgade liigutustega. Ehk samm tagasi. Sooritatakse boksi seisangust, tehakse kiire samm tagasi ja see on efektiivne põhimõtteliselt kõikide löökide vastu, kuna me liigume löögi distantsilt välja. Ainukene, mille vastu ma ei soovita sammu tagasi teha, on siis, kui sa oled lähivõitluses seljaga ringi nööride poole ja vastane on asunud rünnakule. Kui sa lähed sammu tagasi, siis sa annad vastasele ruumi ja sul ei ole endal ruumi enam ära minna sealt. Annad vastasele ruumi rünnaku jätkamiseks. Tagasi hüppe samuti sooritatakse boksi seisangust. Keharaskus viiakse kõigepealt natukene ette, tõugatakse eesmise jalaga tagasi. See on siis efektiivne, kui minna lähivõitlust ära, kiire lähivõitlust ära minek.
näiteks surume lähivõitluses vastu, peale seda surume mõlemad käed vastase kinnaste vastu ja lükkame ennast tagasi, samaaegselt tagasi hüpates. No näiteks bulgaarlastel oli mingil vahel oli selline bokse nagu Serafim Todorov, siis tema kohe esimese vastase rünnaku peale hüppas tagasi, muuseas sama mees. Kuidagi Atlanta olümpiamängudel suutis võita Floyd Mayweatherit poolfinaalis. Serafim Todorov. Peale seda, kui me oleme õppinud selgeks otselöögid ja kaitsed nende vastu, siis me asume juba löökide kombinatsiooni juurde. Kõigepealt ma soovitan löökide kombinatsioone kasutada niimoodi, et kõigepealt on üksikute löökide kombinatsioonid ja peale seda tulevad löökide seeriad. Ehk kombineerime näiteks vasakut ja paremat otselööki või vasakut ja vasakut otselööki kehasse, vasak pähe parem kehasse, et üksikud löögid ja peale seda siis tuleme löökide seeriate juurde. Nii, ma tahan jõuda natuke kaugemale, ehk vaatame erinevaid neid lööke, mis erinevatel boksikoolide puhul kasutatakse. Ehk siin Aiba Boksi manuaalil on selline nagu advanced techniques, ehk edasi jõudnud tehnika. Ja siin on, ütleme, rohkem juba boksi individualiseerimise peal. Kui mul on pikk boksi ja hea reaktsiooniga, siis ta keha raskust oma boksi seisangus liigutab natukene ette, suudab kiiremini eeskäega ja tagant käega lüüa kiiremaid lööke. Keharaskus tagumisel jalal. No näiteks selline boksija nagu Sotsikas oli seda stiili. Keharaskus oli pidevalt tagumise jala peal ja siit suutis siis vastaselt eest ära tõmmata ja kiirelt vastulööke sooritada. No ja sama stiili näiteks nagu see eelmine oli. Kes veel, kellel oli keharaskus rohkem tagapool, näiteks Vladimir Klitschko, käsi alla sirutatud, kuna oli pikk haardulatus, siis vastased ei saanud teda kätte, aga eeskäega oli hea kiire vastulööke sooritada. Nii. Kõrge kaitse. Ehk mõlemad käed on kõrgel. Reeglina sellist kaitset ja sellist seisangut kasutavad lühikest kasvu boksijad, kuna neile niikuinii on siia kehasse juba raske lüüa ja kui vastane kehasse hakkab lööma, siis tal avaneb nägu ja on võimalus kiirelt vastu lööke anda käed üleval. No nii, siis on natukene parema reaktsiooniga ja hästi tunnetuslikud boksijad, kellel on käed all. Nimet lasevad käed alla, et kutsuda vastast rünnakule. No, lööb vähe, eks ole, põikab eest ära, lööb löögid vastu. No, meie boksijatest hea näide Albert Starikov näiteks, kes on väga hea reaktsiooniga siia maani ja suhteliselt kiirete löökidega vastu löökide puhul. No, minu boksijatest üks oli samasugune Fjodor Vinogradov, kes tõmmas väga, väga efektiivselt ja hästi vastase löökide eest ära ja samas käed olid lõdvalt, ei olnud kaitses pinges, suutis väga kiiresti vastu lööke lüüa. Ehk hea reaktsiooniga, hea tunnetusega boksijad. Kõrge kaitse. Seda reeglina näete jällegi inglise boksijatel, kes on harjunud rohkem kätega kaitsma ja lööma kiireid vastu lööke siit. Ja lööma kiirelt 1-2 otse lööke. Käed üleval. Nii, järgmiselt on siis ütleme selline boksi seisang, mis on natukene ette kallutatud, aga keha on rohkem paraleelne, ehk boksija üritab minna pooldistansile. Rohkem kasutab altlööke, küljelööke ja pooldistansi võitleja asend on selline. Käed on paraleelsed, keha paraleelsed selle jaoks, et ta suudaks rohkem
sooritada seerialööke. No näiteks Nikita Ivanov, 81 kilo Euroopa meister oli sellises stiilis. Ta oli reeglina alati rohkem kui tema vastased. Ja punktimasinaga oli küllalt efektiivne, aga ütleme selle raundi võidu süsteemiga see nii efektiivne ei ole. Frontaalne seisand, ehk selline, kus keha on rohkem avatud, aga oleme püstisemas asendis. Nii, no tänapäeva boksijatest võib-olla kui vaatame, Anthony Joshua on rohkem selline. 91 kilo olümpiavõitja, Tishenko on selline, just vasakukäeline. Et suudab mõlema käega sellest seisangust anda kiireid lööke. Nii, jalgade töö puhul ka edasi arendatud tehnika puhul oluline. Alguses me õpime ringselt liikuma mööda, ütleme, kellataldrikut, nõnda öelda, kas vastupäeva või möödapäeva. Siis või päripäeva, vabandust, soome keel hakkab juba segama. Päripäeva või vastupäeva. Ja siin on oluline, et meil oleks boksi ring, et me tunnetame seda, et kuna need nöörid meil vastu tulevad ja kuna me nurka läheme ise, et siit peab õppima seda liikumist teostama. Kõigepealt ilma ringita ja siis juba ringis, kui need liigutused hästi välja tulevad. Samm liikumises kõigepealt ja siis hüplemise peal ja hüppeliikumised edasi. Et need on ka juba, kuidas me neid hakkame õpetama, kuidas me neid teeme, siis nendest juba järgmisel nädalal, kui lähme juba praktilise õpetamise juurde. No siin samuti erinevad liikumise variandid, ehk ette nõnda öelda libistava sammuga liikumine, tagasi libistava sammuga liikumine, ehk liuglemine, siis on põrke liikumine, ehk mõlemad jalad tulevad maast lahti, põrkame. Ja siis on hüplemine, edasi hüplemine tagasi. Natuke erinevad, et nüüd kui lähme ja spetsiaalse tehnika õppimise juurde, siis hakkame neid liikumisi juba kasutama. Nii. Praegu kas on küsimusi nende tehnikate puhul? Ei tõsta keegi kätt ülesse. Ja ütleme, teoorias niisama jutu näol tehnikat on raske õpetada. Kui tehnikat õpetame, siis õpilane õpib seda reeglina silmade kaudu, kõrvade kaudu õpitakse natukene vähem. Et sellepärast hea ettenäitamine on siin juba pool võitu, et kui sa oskad hästi demonstreerida, ja sul õpilane oskab hästi lugeda, siis ta õpib seda automaatselt. Tänapäeval üha rohkem ja rohkem inimesed õpivad silmade kaudu. Kuna kasutatakse palju arvutit, kasutatakse palju videosid, näitliku materjali on hästi palju, eriti noortele. Aga siin juures see, mis me praegu tegin, see on oluline, et sa suudad seda seletada sinna juurde. Õpetamine mitte kunagi ei tohiks lähtuda sellest, et me räägime pika jutu maha, ja näitame vähe, vaid pigem vastupidi. Me näitame rohkem, näitlikustame ja räägime sinna lühikeselt ja väga kontsentreeritult selle jutu juurde. Kui te näete, et mingisugused vigasid tekib, siis te peatate kinni ja ütlete ja, et nüüd näed, keharaskus tuleb viia ette jalale löögi puhul ja peale seda tagasi. Selliseid asju. Nii. Simone, sul on käsi püsti, palun. Ei, see on minu iga. Ma ei tähna midagi küsida. Käsi jäi niisama üles. Okei. Ma näitan teile mõned videot.